Ond wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn, yn Royal Windsor a Royal International, gyda ceffylau wedi fagu yn y gorffennol. Felly heddi mae Sir John Keane yn chwilio am geffyl o ansawdd, ceffyl sydd â pen llinyn da, gwddwg da, a'r un sydd yn symud yn gywir hefyd. Wel, yr ceffyl y glas sydd yn sylw y beiriad Sarah Whitehall. Felly'r ceffyl yma yn unigryw. Dwi'n meddwl hwn yw'r unig, neu hwn yw'r ceffyl llwyd cyntaf ni'n gweld yn y dosbarth yna, ond dwi'n meddwl bod yna fwy i gael lawr ar y wilod yr rhestr. The Last Orders, the Marchogaeth Iola Evans. Felly, dyma'r dosbarth cyntaf i'r Ceffylau Hela yw'r Marchogaeth. Felly, rhain yw'r ceffylau lleia o ran maint. Felly, Leslie Whitehall ddim wedi beirniadu yn y sioe yma yn y gorffennol, ond yn tu hwnt o brofiadol fel unigolyn sydd yn paratoi ceffylau yn ogystal â beirniadu draws y wlad a hefyd ar draws y byd. A be fydd beirniad y Marchogaeth yn chwilio amdano fo, Owen? Yn y dosbarthiadau mae ceffylau Hela yw Marchogaeth. Felly, gyda Leslie Whitehall, fydd hi yn chwilio am geffyl sydd yn dod fewn i'r cylch, un sy'n dal llygad, un sydd yn cerdded yn dda, tipyn o asgwrn. Mi ddwedodd bod hi ddim eisiau un sydd yn ordew. Felly mae rhaid bod y ceffyl yn ffit, yn athletig, a hefyd yn geffyl sydd yn medru cario pwysau hefyd yn reit hawdd. Mae dipyn o gyffro yn y cylch ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod yna ambell i floedd yn perthyn i'r cobiau Cymreig yn rhan deheuol y cylch. A hynny falle wedi ymharu gyda'r arddangosiad mae'r ceffyl yma wedi gwneud. Ie, mae hynny'n wir. Mi welson ni'r ceffyl yma'n ymateb i'r sŵn hynny. Bosib bod yn gallu bod yn anfantes i'r rhai o'r ceffylau yma, enwedig os yw'r ceffylau yma'n ifanc, a heb bod i'r sioe frenhinol neu i sioe mawr yn y gorffennol, ond yn sicr mae'n help iddyn nhw, a pe bydden nhw'n dod o draws sŵn o'r fath yn y dyfodol, bydden nhw wedi cael eu paratoi ar ei gyfer. Ond ie, yn sicr mi glywson ni ambell i floedd yn y cylch y cobiau Cymreig dan gyfrwy. Carabone Diamond Lass. Da Marchogaeth Mary Muir. Wrth y march Young Carabone. Ac allan ar gaseg Diamond Western Queen. Bach mwy o drwch i'r ceffyl yma, Owen. Ie, edrychiad y ceffyl yma yn wahanol i'r cyntaf. Byddwn ni'n gweud bod yna bach fwy o gorff yn perthyn i'r ceffyl yma. Bosib bod y ceffyl yma yn hynach o ran oedran. Wedi eiddfedu yn fwy na'r ceffyl cyntaf. Ond ceffyl llwyd unwaith yn rhagor. Carabone Diamond Lass yn mynd yn dda. Mae'n rhaid pwysleisio, mae'n rhaid bod y ceffylau yma mynd yn esmwyth. Mae'n rhaid nhw'n dal person neu dyn neu pwy bynnag ar gyfer diwrnod llawn o hela. Ie, mae hynny'n wir. Mae'n rhaid bod yr ceffylau, bod yna stamina yn perthyn i'r ceffylau yma, ceffylau sydd yn medru mynd drwy'r dydd. Bod yna gryfder hefyd yn perthyn iddyn nhw hefyd. Yn medru cario'r person hynny os mae diwrnod y hela yw i swydd nhw, wedyn mae rhaid bod nhw'n medru cario pwysau, ond hefyd bod rhaid bod yna stamina yn perthyn nhw er mwyn cadw i fynd drwy'r dydd. Mod amser nawr cyn bod ni'n cael dyfarniad cynta yma yn y prif gylch
yn y sioe fawr yn 2023. Owen Griffiths a Fined wedi bod yn mwynhau y gystadleuaeth yma. Cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio, y bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch. Y ddau yn rhannu y dosbarth yma dros 4 blwydd o'd. A'r ddoi ohonon ni hefyd yn llawn edmygedd o'r ceffylau a'r rheini sydd wedi bod yn ei ail hyfforddi nhw o fod yn beiriannau oedd eisiau mynd i anifeiliaid sy'n bellach wedi newid i ffordd yn llwyr. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly'r gyrfaoedd wedi newid yn llwyr i'r ceffylau yma. Bosib bod rhai'r ceffylau yma wedi ennill dipyn o arian fel ceffylau rasio, ond erbyn hyn, pwrpas newydd sydd iddyn nhw ac yn ceffylau Marchogaeth erbyn hyn. Mae'r hosglymau yn barod, mae'r cardiau yn barod, a mae'r wen yn gweud cyfrolau. Mae yna gytuno wedi bod rhwng y ddoi sy'n beirniadu. Mrs Polly Walker yn beirniadu cydymffurfiad y ceffylau, ac yn y cefndir fyny yn yr het, Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu y Marchogaeth. Tipyn o bwyso a mesur trin a thrafod wedi bod. Ie, wrth gwrs, y ddau beirniad yma wedi beirniadu'r gysyliaeth ar wahân ac wedi canolbwyntio ar gwahanol elfennau o'r ceffylau hefyd, felly'r yn amlwg y beirniad Marchogaeth yn edrych ar ffordd mae'r ceffyl yn symud ac yn ymateg, a wedyn y beirniad arall yn cadw golwg ar y cydymffurfiaeth, sicrhau bod na ddim gwendidau yn perthyn iddyn nhw. Dyma ni felly, Mrs Polly Walker a'r stiwad ar fi'n datgelu pwy sydd yn mynd ar wobr gynta. Llongyfarchiadau felly i Anne Courtois yn eiddo i Victoria Bertorelli. Wel, fe ddath y feirniadaeth, mae'r rhosglymau yn ei lle ac yn dal gafel ar y cerdyn coch. Llongyfarchiadau gwresog i Victoria Bertorelli sydd yn berchen ar enillydd y gystadleuaeth yma, Anne Courtois, yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio i'r bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations, Victoria. How are you feeling? Second year running, and yeah, it just doesn't get better than that, does it? Well, the rain did stop for you. How was the horse performing? How was the ground? The ground is perfect. Even though they said apparently the Bowser was in here last night, and I think the weather made up for that. I knew it was plenty wet enough last night. Well, I can't see this smile going far anytime soon. You've got the championship to come. How are you feeling about that? I've got the challenge next. I've got to go and change into jumping tack now. Well, we wish you all the luck in the world. I hope it stays dry for you, and many congratulations once again. Llongyfarchiadau mawr i ti. Thank you very much. Thank you.